Lab tshis xwb na. Koj puas muaj hauj lwm dab tsi mus? Hnub no tsis muaj dab tsi. Yog tias koj tsis muaj hauj lwm dab tsi mus, kuv tuaj yaum koj, pais tham koj yom. Koj tham. Txhob poob siab mas, yog nrog kuv mus ces ib pliag muaj. Tab sis hnav khaub ncaws ncaj nraug. Tsis ua cas li, tsis ua cas li, tej hluas nkauj kuv hais tas ncaj hais tias txawm yus hnav khaub hlab los yog tus yus nyiam yus ces nyiam ntag. Tsis txaj muag. Tsis txaj muag, pais. Ob tug nploos neb tuaj los? Neb tuaj los nkawd? Nyob ntawm koj tos kuv mus qhov twg neb zov. Ua li ntawd mas. Ua tsaug na. Hnub no neb nyob hauv tsev nyob ua paj ntaub no li no xwb los? Yog mas. Es tus txiv os, tus nus, es koj yog leej twg thiab es koj ho paub kuv zoo kawg na? Kuv twb paub koj ntev heev los lawm, kuv twb muab koj nyiam tuaj rau nplhub siab ntev heev los. Ua yog mas. Yog mas, tsuas yog hais tias nej tsis tshua nyiam peb nej thiaj tsis paub xwb os. Ho yog hais tsis ntawd, tus txiv koj lub npe hu li cas na? Ob, txaj txaj muag qhia koj. Txaj muag dab tsi na, lub npe niam txiv tis ces tsis txaj muag li os. Txaj txaj muag qhia nej, peb tej npe tsis zoo tsam qhia nej txaj muag. Tsis txaj li os, lub npe xwb qhia. Yog li ntawd kuv qhia nej txhob luag kuv lawm. Tsis luag li os. Kuv lub npe hu ua Thaiv no. Los lub npe twb zoo luaj, koj tseem hais tias tsis zoo thiab na. Npe phem xwb. Npe zoo kawg los. Txiv Thaiv, tsis tau paub koj zoo thiab, koj nyob qhov twg tuaj na los? Peb lub tsev nyob pem hauv zos pem xwb. Nej tsis nyiam peb, nej thiaj tsis paub xwb. Yog mas. Yog mas. Cas peb twb nyob tas no lub zos no tsis tau pom tug niam txiv tub li nej no los? Txhob dag dag li ntawd. Tsis tiag mas. Yog hais tau peb muaj siab tshaj plaws li. Tsis paub lawm ces thov nyiam nej lawm na. Tau kawg, tsam nej lo lus dag xwb nej tsis nyiam tiag xwb. Nyiam tiag mas. Nyiam tiag mas. Nyiam tiag no puas kam tuav tes nrog peb? Kam mas. Tuav tes yom. Ua phooj ywg na. Tsis yog phooj ywg, sib hlub tiag tiag li hos. Hais yuam kev xwb. Tuaj ntev wb mus tsev, nws pab mam rov qab tuaj yom. Nyob ib pliag mam mus mas. Xav nyob thiab tab sis mas hauj lwm ntau tom tsev thiab ces tej zaum wb pais. Ntawd mas npawg, yog hais tias koj maj dhau no los pais los pais mas. Kuv tus npawg maj mus tsev thiab ces wb mus tsev. Ntawd thiab, kuv xav tias kuv yuav nrog nws nyob ntev no nws tseem maj mus tsev thiab. Kuv yeej xav nrog koj nyob tas li xwb, tsis tau xav pais tsev li os, tiam sis koj tus npawg xav pais tsev ces wb pais tsev, lwm hnub mam tuaj nrog nej nyob na. Ntawd, koj cov lus cag tshiab na. Nyob txhob sib hlub na. Niam, xav nrog koj tham, nag hmo muaj ib tug Hmoob tuaj nrog kuv nyob, kuj zoo tsawv thiab, niam, koj paub. Es koj niam tus Hmoob nyob qhov twg na? Nws hais tias nws nyob pem hauv zos pem no, es nws lub npe hu ua Thaiv no, koj puas paub na? Tus ntawd me ntxhais, tus ntawd koj niam nyiam tus ntawd thiab os. Lawv tus tub ntawd ces ua ua laib heev as, tsam ib lwm hnub tsis hlub koj. Puas yog mas niam, koj paub nws zoo ntawd los? Es tus tub ntawd ua laib os, tsam ib tsis hlub koj es koj txom txom nyem os. Ua ntawd mas yog koj ua niam koj hais koj los cia kuv mam li saib os. Ua li na, mam saib mam yuav. Tsij mus hauj lwm os. thiab mas. Nyiam thiab mas. Nyiam tiag no puas kam tuav tes rau peb? Kam mas. Tes yom, peb phooj ywg na. Tsis yog phooj ywg os, peb tiag tiag li hos. Hais yuam kev xwb. Ntshe mus nram kuv tus npawg, qhia rau yawg ntshe kuv mus coj tus hluas nkauj hnub ib pob, cas kuv nyiam ib ntshe coj los nrog kuv nyob ho. Tus ntawd xwb. Hais tas ua cas tus no ploj lawm ntsej muag qab ntais mus twg tas na. Tsis muaj li, tsis mus li. Tsis yog muaj tus cas tsis tuaj xauj npawg wb li na. Thaum nkauj qhov twg tsis yaum wb li no. Xav xav tsis xav li ne mas. Kuv twb xav li no ho nkawd. Hnub no qhov kuv zoo siab thiab kuv zoo xi tuaj rau neb xwb na. Xav tias ntshe kuv koj poj niam no tiag. Sawv daws mas yuav poj niam mas, ua hluas ntuj puav no mas, mas yuav poj niam luaj li. Tab sis tham lawv zoo nkauj qhov twg na. Yus tsis yuav cas lawv yuav ne. Npawg, kuv teb koj lo lus na. Tus hnub ib mus saib tod xwb tiag. Tus hnub ib mus tham tod, tus koj tham tham ntawd. Yog mas. Koj nyiam thiab los? Nyiam thiab los? Koj yuav xwb mas, koj pom zoo yuav mas. Yog tus ntawd no khwv thiab las, yuav tau zoo thiab. Npawg, hnub ib tsis pom koj, koj tsis yaum tej li, xub nraug. Hnub ib yog tuaj ntawm kuv, kuv mus tham ob leeg hluas nkauj na. Yog tham ib tug yog kuv nyiam thiab. Pom peb tiam sis hauj lwm hnyav mas pom peb kawg li yom. Seb tam sim no npaj yuav poj niam li no ces seb neb yuav pab tau kuv dab tsi thiab pab tau li cas xwb las. Koj sim yuav zaum no li na. Mus no ces tuaj no ces qhia neb ces kuv coj li tiag. Tos li siab mas. Tos li siab mas. Koj tsis paub tias no no. Nej ces koj ces xav ceev. Dag li yog tias yuav tiag no, cia siab rau neb xwb tiag. Wb mam pab kuam npua na. Yuav thaum twg ces hais xwb mas, yuav thaum twg ces hais pab. Yuav ntsis to, pab tsis to. Kuv twb tsis muaj leej twg li, muaj nej, yog yuav ces wb hais nej tiag. Li ntawd na, tuaj tham li ntawd rau neb xwb. Tsis pom qab pab thiab. Yog hais tias hnov ces kuv yuav poj niam tuaj na. Tuaj xwb, phooj ywg zoo ua koj thiab peb na. Pais thiab. Zoo siab dhau ntawd. Tuaj ntev tuaj. Tsis mus thiab. Ua siab mas tuaj tham ua siab. Li ntawd mus tuaj na. Hais koj tuaj sav, koj mus ntev los kuv nco koj luaj. Tiag os. Ces koj nco kuv npaum li koj hais ces nrog kuv mus, mus nrog kuv nyob yom, hnub no tiag. Tau mas, yog koj yuav tiag ces kuv mus xwb mas. Hais li ntawd. Los ua su noj. Oob, koj mus twg os? Mas rau qhov twg ne, tsis mus saib seb. Tus tsov tom ntawd rau qhov twg ne? Tsis yog nws mus caum Hmoob no cas tso paj ntaub los no tsis pom nws li ne. Tus tsov tom ntawd ntshe nws caum nws niag Hmoob es nws hais lawm pob, tso paj ntaub no es nws cia ua rau qhov twg lawm thiab os, nws tsov tom ntawd lwm hnub yog nws mus tau lub niag neej liam txwv li mas kuv yeej tsis pab nws kiag li ntawd na. Tsov tom ntawd mas twb hais tias kom txhob yuav niag Hmoob ntawd no los nws tseem coj niag Hmoob ntawd mus yuav lawm thiab mas lwm hnub mas neej liam txwv li cas kuv yeej tsis pab nws kiag li ntag os, nws tsov tom na. Txiv, kuv tuaj tos mov lawm, pais noj mov. Tuaj tos mov los? Pais noj mov. Pais mas. Noj mov koj txiv. Noj mov xwb mas. Kuv muab koj tau. Muab tsis noj lam noj no xwb. Zoo kawg mas koj niam, tiam sis koj los nrog kuv nyob noj txom txom nyem li no ntshe tsam koj nyob tsis tau xwb. Txawm tias noj mov ntse dej xwb los yog muab koj nyob nraim ces kuv nyob tau los. Tsam koj txaj txaj muag thiab. Tsis txaj li os, yog lub tsev los tsis txaj muag. Ua tsaug dab tsi na, twb yog niam txiv na. Tsis no, txhob xav dab tsi ntau na. Nyob tsev xwb los? Neb tuaj los? Nyob tsev xwb los? Los pem no. Tsis muaj chaw nyob li thiab, nyob tsev xwb. Los zog pem no. Tab tom pem tus neeg ko rau kuv rab niag hlau. Ntoo tas, tej tus ko zoo koj hlau na. Neb tuaj los? Wb tuaj kawg. Nkawd, neb tuaj no muaj hauj lwm dab tsi los yog tias neb yeej nco kuv neb los tuaj saib kuv xwb? Tsis muaj dab tsi thiab, ntev ntev lawm, twb tham koj cov poj niam no tas no tau tuaj saib koj, wb tuaj saib koj seb koj nyob li cas, ua dab tsi xwb thiab. Tuaj no los tuaj yaum koj seb koj puas khoom nyob ua si na. Ua si dab tsi mas? Ntev ntev tsis tau sib tham ces mus zaum ua si tom tej haus dej haus cawv tham pem xwb, tham txoj kev sib nco thiab las. Pais lawm kawg, kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi ua tiam sis yog tus niag ko hlau no ntsuj me ntsis li no xwb. Hlau koj muab cia, sij hawm no los twb nyob twb tsis ua dab tsi ces muab cia peb mus ua si pliag peb mam li no. Ua li ntawd los laib mas, tiam sis tos kuv hais poj niam tso. Li ntawd mas, tos hais sib thiab cas. Neb sib ntev tos. Koj niam, ob tug npawg nkawd tuaj, nkawd hais tias kom kuv nrog nkawd pais hauj lwm me ntsis no, kuv nrog nkawd pais hauj lwm me ntsis lawm koj nyob tsev koj los ces tsis tab seeb thiab txhob ua hauj lwm hnyav hnyav na. Ua li mas, yog nkawd tuaj yaum koj mus ces neb pais ib pliag neb los. Ua ntawd ces tej dej tej hnyav hnyav txhob nqa os. Siv tau li cas siv li ntawd xwb na, kuv nrog ob tug npawg pais ua si ib chim kuv mam los. Ua ntawd pais ua zoo saib na. No tau, pais li no xwb koj. Li ko xwb. Neb pais no ces ua zoo saib na, neb pab koj na. Ua ntawd koj niam koj nyob no ces saib tsev zoo. Sawv daws tuaj los? Nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb. Koj niam mus dab tsi tas? Kuv niam lawv los, lawv pais teb tas. Tshuav leej twg nyob? Tshuav kuv tus niam laus nyob xwb. Koj tus nyob tsev los? Yog mas, nyob tsev. Mus tuaj nrog peb tham ua si. Yog nej tos. Zaum. Ua tsaug na. Ces koj tus niam laus puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj los? Coj tus tij laug tuaj nrog koj tus niam laus tham ua si na. Nws tsis tau muaj, nrog nws tham laiv mas. Tus niam laus, koj puas kam nrog kuv tus tij laug no hais lus? Hais mas, cas nws tsis nyiam kuv xwb. Yog li ces peb nrog nkauj zaum peb tham lus. Nkauj zaum na. Kuv khwv mas. Khwv xwb. Koj lub npe hu li cas na? Kuv hu ua Paj no. Paj los? Thiab nej niam mus teb lawv mus ua dab tsi teb os? Rau nplej los? Paj, koj tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Nws puas kam peb tus hlub? Kam. Tiag tiag li? Tiag tiag li na. Lawv mus pw. Cas koj tsis nyiam kuv xwb? Nyiam mas. Tab sis ntxim koj muaj poj niam lawm. Kuv tsis tau muaj, koj ntseeg mas. Tseem puas ntseeg yom? Npawg, neb sim saib tsis ntseeg kuv no. Xav muaj poj niam thiab twb coj tuaj nrhiav hluas nkauj mas. Ces yog tsis tau muaj, koj tsis ntseeg mus saib tom tsev tau mas. Kuv tus tij laug no tsis tau muaj poj niam, koj tsis ntseeg mus saib tom tsev mas. Ua tiag mas. Tiag ho. Li ntawd ces muaj siab rau nws lawm. Koj puas kam mus ua peb niam tij mas? Tau mas, xyov cas nej tij laug xyeej kom nej yam peb no xwb. Tam sim no koj mloog nkawd tas na, puas txaus siab npaum li cas mas yog li ntawd na? Kuv li kuj txaus me me thiab tab sis tsis tau ntseeg heev. Ntseeg mas, tij laug peb cov no neeg zoo no yom, tsis lam tau lam tau leej twg li os. Kuv tij laug no ib tug neeg zoo os. Ob tug npawg, yog tias peb tham nkauj li ntawd ces peb mus tsev, lwm zaus mam rov qab tuaj dua yom. Tseem xav nrog nkauj nyob tiag na. Tseem khuv sij hawm ntau ntau mam rov qab tuaj dua. Yog li ntawd Paj, kuv nyiam koj lawm nyob txhob sib hlub na. Tuaj ntawd ces peb rov qab. Ces li ntawd peb rov qab, ib pliag peb mam es nyob txhob tham nrog thiab. Lwm hnub mam rov tuaj dua. Nyob tom tsev na. Twb los los? Los. Neb pab tsis ib hnub no neb mam los na. Koj niam, twb yog ob niag npawg muaj hauj lwm los ntau peb thiaj li los lig zog me ntsis xwb. Los. Koj txhob xav tsi. Tus zos ces mus txhob mus ntev ntev na. Sab sab kuv mus pw na. Tus hluas nkauj ntawd ntxim hlub kawg ne. Sim lam mus tham seb nws puas nyiam yus. Paj, koj mas ntxim hlub tiag tiag li os. Tej plhu los mos nyoos, cas sawv ntiav zoo nkauj tiag tiag li. Ntawd, xav kom zoo nkauj koj thiaj nyiam mog. Puas kam nrog kuv nyob? Yog koj hais tiag ces kam mas. Tiag tiag li. Yog li ntawd ces wb mus ua si tod. Yam. Koj txiv, ua cas peb hnub no koj pheej mus ua tsi ib hnub ib hnub koj mam li los tsev na? Kuv nrog tej phooj ywg mus hauj lwm xwb na, ua cas pheej hais luaj li, tej poj niam no tsis paub cai luaj. Tau kuv hais koj los ob peb hnub no koj yeej coj txawv rau kuv na koj txiv na. Koj los koj yeej coj txawv rau kuv na, tus no na kuv thiaj hais koj luaj mas koj txiv. Txhob hais os, tsis paub tsis nyob twj ywm os. Koj niag txhob khawm kuv sov li, tsis pw tig sab tod. Txhob khawm kuv tsis tig sab tod. twg ne? Ces kuv tus no los nws sawv mus dab tsi kuv tsis paub ne. Tej zaum ntshe peb hnub no thaiv coj txawv kawg lawm ntshe thaiv tham tau hluas nkauj los yog nws ua li cas ne. Kuv khawm nws los nws tsis pub kuv khawm nws thiab. Kuv hais lus zoo rau nws los cas nws tsis hais lus zoo rau kuv lawm, tej zaum ntshe nws tham tau hluas nkauj los yog nws muaj leej twg haub ntxias nws lawm pob. Ua cas lub neej no kuv nyuaj siab luaj. Thaum ub es kuv niam twb hais kuv luaj ces kuv tsis mloog kuv niam hais, hnub no kuv thiaj tau kev nyuaj siab tag mus no. Leej twg ne? Koj pab dab tsi ib hmos no koj mam los na? Kuv muaj dab tsi los kuj kav liam kuv ua, cas koj pheej hais tas li na. Tos peb hnub no koj coj txawv kiag rau kuv los koj muaj hluas nkauj thiab yog? Muaj hluas nkauj thiab tsis muaj los tsis yog koj teeb meem na, txhob los hais kuv. Tsis tau na, qhov no kuv yeej paub tias koj coj txawv kuv lawm, kuv ua dab tsi tsis haum koj siab ces koj ho tsis hlub kuv, koj ho yuav mus hlub lwm tus, koj cia kuv nyob noj ntxuaj kuv muag xwb. Txhob hais lus. Koj puas paub hais tias koj niam na, koj los nrog kuv nyob tas no na, nyob laus li koj tas na, nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paug lawm, tsis xav pom koj lawm los yuav mus qhov twg tsis mus. Koj txiv, koj tsuas xav txog lub neej thaum ub kuv thiab koj wb tseem hluas, koj hlub kuv thiab kuv hlub koj na, tas tam sim no koj hais dab tsi koj kuv na. Txhob hais os. Kuv nrog koj nyob tas no kuv muaj tej tsev me nyuam rau koj na, yog koj tsis hlub kuv koj tsuas ua zoo hais xa kuv no, rov qab nrog kuv niam kuv txiv, tsis tas koj yuav ua koj rau kuv li os koj txiv. Koj tsis xav yuav kuv los koj mus koj, txhob hais kuv, kuv yuav mus pw lub sab dau. Tsis tau, koj ua koj kuv tsis zoo siab rau koj na koj txiv na. Kuv paub tias kuv lub neej tag npaum no, thaum ub kuv txhob yuav nws ntshe kuv nyob kuv thiab kuv mloog kuv niam kuv txiv hais ntshe kuv tsis tau tag npaum no. Hnub no ces ntshe kuv nyob tsis tau, ntshe kuv yuav mus nrog kuv niam, ntshe kuv niam kuv pab tau kuv, kuv pab nrog kuv niam kuv txiv nyob. Kuv neej kuv nyob nyuaj siab tag npaum no, ntshe muaj hnub twg ntshe kuv yuav tuag, tab sis tshuav kuv cov me nyuam xwb. Yog kuv tuag los ntshe kuv tej me nyuam yuav tsis muaj leej twg ua nws noj nws haus. Los ntawm kuv niam kuv txiv los, yog los kuv niam kuv txiv tsis pab kuv ces ntshe kuv yuav kawg tuag xwb. Kuv nyuaj siab tag npaum no yuav tsis muaj leej twg pab kuv. Hnub no nyuaj siab tag npaum no ces ntshe kuv niam kuv txiv tsis hlub kuv, yuav tsis pab kuv ces ntshe kuv kawg tuag xwb. Kuv paub tias yuav nws, nws tsis hlub kuv ces ntshe thaum ub kuv yeej tsis yuav, ntshe kuv lam nyob kuv xwb. Koj paub tsis yuav wb, koj paub tsis hlub wb lawm, wb mus tais, tais tij hlub wb koj. Tais nyob. Dhuav dhau, yuav mus kuj mus kom deb me ntsis, ob los lawm. Poj niam dab tsi.